Pizing ni, August 17. Tuni a ding, Kolosia a lian 3, a neu 9 pan 15. Mi lui le a gamtatna teng a suahkhia khin na hih uh kithei in, khat le khat zuau kigen kei un. Kolosia a lian 3, a neu 9. Zuauna pulpi. German mi theologian le siampi lah ahi Meister Eckhart in muanna tawh kilam kizopna le zuau genna tawh kisai kizopnate tehkakna bawl a, thuman loh pen cikzethuai mahmah ci hi. Aman itna kammalte ahih leh gimnamtui tawh kidim hun le nite ci-in tehkak hi. Zuau thu ahih leh lungsim a ding zinling le kha a ding gu tawh kibang cih zong gen hi. It le ngaih ngei mi khat a muang thei nawn lo dingin lungsim sungah teknekna piang a, thutak a gen thei lo mite tungtawnin pulpi kizel hi ci hi. Zuau thu tawh pulpi khat kizelsak cih gentehna pen lamdang suah hi. Ahi hangin kampau kidawm mahmah ding cih thu pen Lai Siangtho bup a kigen i kammalte le tuate i huzap thu tawh kituak hi. Paul in thu um thakte tungah Jesu a neih ma uh a nuntakna le a neih khit uh a nuntakna i kilamdanna a genkakna ah kammalte mah na thupi pen hi. Mi lui le a gamtatna teng a suahkhia khin na hih uh kithei in, khat le khat zuau kigen kei un cih limgen hi. Zuau phuah nading ahih kei leh thutak melsiasak ding, siatzol nading a thu a hang tampi tak om hi. Khat veivei ei mahmah hi taleh, midangte hi taleh, kidal nading peuhin a hoih pen khatin kingaihsun kha hi. Ahi zongin Khrist itna le i sunga na hong sem Kha Siangtho tungtawnin lampi dang khat i thei hi. Tua pen a thukhual lungtang, migitna, kiniamkhiatna, lungnemna, lungduaina tawh kikhelna thu hi. Tua ahih manin mawhmaisakna le itna in lungsim hong tawldamsak, kimuanna le nopna lemna piangsak thei cih i thei thei hi. Zuauna pana piang suksiatna na mu kha ngei hiam? Maisakna le itna in thuman taka nungta dingin hong bangci huh hiam? Kong it Honpa aw, a muantak kampau tawh midangte thupha hong pia zosak ta in. Amen.